Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolana Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála así buli. Tukan video clip anni 1 minute 3 second. Eçé hotá hoódde ibá óilde Mog bagi Tumiya nai, uggwá media re de asé interview dedde. Zará Bamis buzó, mor báiyain, onora age no fúno dile yián hámaha fúno, Mog bagi Tumiya Naingar hotá. Ar zará Bamis no buzó, añí onoráre baiththá gorí buzái dibolla bóliyore, Allar modot loi, baiththá gorí edit goríyore ainní de, ziyán koumottú fúna foré zorurotor hotá, Tumiya Naingar. Yián onoráre buzái dibolla ainní de, mor báiyain, buzó né? Íte foila cúrur maze hoódde yián, hotá hoddúr giyé goi yián onorá buzí no faribá, yián ki hoódde hoi faro né. Rohingyar murubbi ókkole, Rohingyar murubbi ókkole bóle itará hoódde, hoódde añára ARSAr éidhang góñsong ókkol, ARSAr de asé ziín góñsong ókkol asé, itaráre mariyóre hone Rohingyar murubbi ine. Itaráre mariyóre hoóde Arobbát zaiyóre hoóde itará RSO hoódde party hoóde ibáre tulí aníyore hoóde Tumiya Naingare hoódde bóle hoóde tuáñra Tumiya Naing hoóde RSO party ibár loi mil. Ibár loi edde tuáñrar loi miliyóre hoóde tuáñrar ziín zati ducmon asé ARSA, iínoré hótom goríbolla e RSO party re hoóde tuáñra milo. Itará hoóde óilde, hoóde itará hoóde endilla bábe hoór, endilla bábe hoór, ARSAre mariyóre hoóde, RSO tonzimoré endilla bábe tulí ainto sar, añárar loi milai dito sar, zeén tará ziti fare fán. Tará ziti fare fán, e bábe hoóde ARSA, RSO party re hoóde aníyore, ar ebbar hoóde añárar loi hoóde join ó en hoór. Tále ki hoóde añára ítarar loi miliyar bútottu no. Ítarar hotá óilde. Añára ítarar loi miliyar bútottu no. Ki hoiyé de, ar ebbar hoi Rohingya koumore. Rohingyar murubbi ókkole hoódde. Tumiya Naingare hoódde bóle hoóde ARSAr góñsong ókkolore hoóde añára mariyóre. Ehón zibá añárar RSO party asé, ibár loi hoóde tui mil. Tor fúañti miliyóre hoóde baki din añárar ducmon ókkol asé, ARSA. Buzó né? Bouñandu, bouñandu mani ítarar zati ducmon. Zibá asé ARSA, ibáre hoóde ítarar RSO party loi miliyóre tuáñra ítarare maro. Ítarare hótom goró. Tuáñra ítarar loi milo. Yíanor juwab maze íte hoódde, hoóde RSO party re hoóde ítara endilla gorí tulí aner, zeén tará ziti fare fán. Tará ziti fare fán, buzó né? Lekin añára yíanore lekan gorí ano. Añára yíanore kobul no gorí. Hoóde añárar dhahottí yó, añárar dhahottí yó hoóde beca beci corut o coraiyot ókkol asé. Coraiyot ókkol asé añárar hénti yó. Hoóde ítara endilla bábe tulí aner, zeén ítara RSO party re añárar loi milai di, hoóde zeén ítara ziti fare. Ar dhahottú añára Arkanore hoóde kobza gorí félaiyi. Hoóde ítara zitibálla bóliyore ham yían gorédde, añára yíanore hoóde bilkul añára kobul no gorí. Ítarar hotá óilde, buzó né? Honó dinó kobul no goríbo. Ar Rohingyar murubbi ókkol, onora ziyán goijjó, onora zubanottú no fúnileyó, Mog bagir zubanottú hoór wa, tuáñra zalle hotá hoiyó, hé, íte direct aiyóre online ma hoi der wa, fura duniyaire hoi der. Rohingya koum no bana, fura duniyai fúne tar hotá. Tuáñra ítar loiyóre lepthe goríyore ARSA re maribálla bóliyore ziyán goijjíla, tuáñrar muúntu no neiliyó, ó murubbi ókkol. Íte niz baze hoi der wa. Tuáñra ki hoiyó de yían? Ki hoi milai de yían? Tuáñra Rohingya koumore hók diya foribó, laini beli no zo, añí dekí de. Ó Rohingya koumor hotá gom gorí buzíyo. Mog bagi loiyóre milo, añára no milto hoidde no, lekin milibar ekkán torika asé, Rohingya koumore hók diya foribó. Rohingya koumore de asé, tuáñra dóilla network ziyán hári loi yían diya foribó de, lain híba loiyóre tuáñra ítar loi milibálla hoiyó de no, ítar hotá tui buzá zadde. Foila cúrur maze íte hotá hon no ainné. ARSA partyr góñsong ókkolore hoóde mari, hoóde añára RSO party zennúa tulí ainní, ibá loi hoóde tuáñra milo. Yang, Bou Yang zudin asé, ARSA, íinoré hótom goríbolla bóli tuáñra RSO party loi milo, tuáñra dini bekkúne miliyóre hoóde añára hoóde mili, ítarare mari. RSO party ítarar loi milai diyóre ARSAre maribólla tuáñra ítarar loi milodde. Rohingyar hók dibolla no, ítarar hotá to sobutor. Buzó né? Íte ki hoiyé, direct inkar gorí diyé. Añára ettór bekkún no. Tuáñra endilla bábe tulí ainno ARSA re zeén tuáñra ziti faro. Ar ekká tuáñra Arkanore kobza goijjí. Honó dine añára kobul no goijjó. Hotá buijjó né? Ítar kúlasa hotá óilde buijjó né? Ó Rohingya koum ókkol ebar buzó goi. Rohingyar murubbi ókkole Mog bagi loi miliyóre ki Rohingyar hók loibolla saádde? Hé niyote mile de, náki ARSO partyre tofa de borbad goríbolla? Ítara loi lettu goittó sadde Mog bagir loi. Ítarar hotáttu clear. Rohingyar murubbi ókkole ARSO ítara loi milai di maitto sadde hare? Rohingyar tonzimore. Rohingyar ARSA tonzimore maron mane fura koumore maron. Hotá buijjó né? Iín óiye de Rohingyar murubbi ókkolor nam no hoileyo, iín sobut, ítarar hotáttu bekkún mani uthi zargoi. Iín óiye de Rohingya koumor de asé, ziín hátiyar dóijje de oinno tonzim ókkol asé, ítarar plan óiye de Rohingya koumore toba de borbad gorí don, Rohingyar hókkor jomaatore Mog bagir loi miliyóre toba de borbad gorí don, yián óiye de ítarar de asé asól hotá. Hotá buijjó né? Lekin íte yián kobul goríya no. Íte kobul goríya no. Enta hoté ítara hoó de añára Arkanore kobza goijjí. Buijjó né? Ítara saádde, ARSO re tuli aníyore hoó de, tará saádde yián óibolla, añára yián hoódde dim. Ítarar mani hotá buijjó né? Te ebar buzó goi, hó Rohingya koum. Onorar murubbi ókkole ar ARSO party hoó de, hín adde oinno oinno party ziín asé, hín ki Rohingyar koumor hók ola gorédde, náki ARSA tonzimore toba de borbad goríbolla Mog bagir loi mili yián saádde? Ítarar hotáttu sobut, buijjó né? Baki Allaye hefazot goijjé. ARSA tonzimore muúmikká Allaye hefazot goríbo, incállah, biiznillah. Ór fura Rohingya koum ókkol, zattú zenan gorá foré, Allaye zaré zedún toufik diye, añí yar age hoilam, ehóno hoidde. Allaye zodi toba no goródde óile, fura duniyai emmikká óileyo, honó din íbare kessú gorí no faribó. Job tok Allaye toba no goré, buijjó? Yián uore ekin biccác rakí, age zendilla ódde, mosót goijjíla, tiañye, foicáye, jane, male, zubane, zaré Allaye toufik diye, hók adai goríbo bazi ókkol. Allaye hefazot gorouk Rohingyar tonzimore, Rohingyar tonzim ókkolor ducmon nizor koumor uttú, añí yar age hoilam, ehóno hoidde, añí hoidde mane no bana. Mog bagi tuñí nangyar zubanottú hoidde, añí tuáñrare buzai diyé, hotá buijjó né? Íte hoódde, hotá yián añí buzai diyé de, lain íba hon lain, sógi íte hoódde bela hotá hon lain. Rohingya koumor murubbi óite, Rohingyar hátiyar dóijje de ARSO óite, oinno party ziín asé ARSA bade. Hé, Rohingya koumor murubbi ókkole ítara loi lettu goittó sadde sirif ARSAre maribálla. Hók loibolla no. Hók loibolla óite buli re, ítarar zubanottú hotá yián neilto. Íte yián no hoór. ARSAre tuli aní, ARSAre hoó de ARSA, ya ARSO re tuli aní, ítarar loi miliyóre hoó de ARSAre maribálla hoó de añárare, e plan íba deháiyore, zen tará hoó de ziti zai fare. ARSA, ARSO re añárar loi milai di. Tará hé lain loi zadde hoó de añára ettor bekum no. Añára yián lekka no gorí. Yíattún ar hotá asé né, clear hoó foribo bazi ókkol. Te motto tuáñra nize fúni buzíyore báfo goi. Rohingya koumor murubbi ókkole ki goittó lagil, ki goittó saádde yián. Ar Rohingyar hátiyar dóijje de party ziín asé, ARSO óite loi, oinno oinno tonzim ókkol ziín Rohingyar hók olla buli hoiyore de asé Bangladecor, robar Bangladecor, Bangladecor gudor farar maze ziín gurer, ítarar plan program ó, ítarar hotáttu sobut ói giyé, ítara ki saádde yián. Ki Rohingyar hók saádde, náki ARSAre maribálla saádde? Hotá buijjó né? Te tolla hoidde, ó Rohingya koum, gom gorí huciyar. Ducmon nizor bútore asé. Ducmon nizor bútore asé. Ítare Rohingya koume dóra di diyan fura duniyair maze hóbor ói giyé. Foto só, ze dóra diyé ítara só, Mog bagi dóijje diyan duniyair muúntu sobut ói giyé. Hotá buzón né? Añár buzá mozin, Mog bagiye ítare honó dinó mari no faribó. Mog bagiye ítare honó dinó mari no faribó, kotol gorí no faribó. Kiyólla duniyair muúntu zani giyé, duniyair muúntu hóbor yián uçí giyé goi. Tar foto só, aró tar Mog bagi dóijje de no, Rohingya koume dóra diyé de. Yián duniyair muúntu uçí giyé goi. Mog bagiye ítare mari no faribó. Arekkán lain añí onorare dehái di, mari no faribó de yián. Ehón Mog bagir uore de asé duniyair pressure, dhoilla bodhoilla pressure ókkol forer. Ítara yar age mon mani Rohingyar kotol goijjé, kotole am goijjé. Iín sobutor sáñte duniyair muúntu uçí giyé goi. Amerikar New York cóoror maze UN or assembly maze sobutor sáñte Rohingyar fuainde de asé duniyair muúntu tuli dóijje de, onora deikkó, fura duniyai deikké. Mog bagir uore endilla kari nozor ehón. Hotá buzón né? Ar dhátu IIMM or torfóttu yó sobutor sáñte de asé, Mog bagi Rohingya koumore genocide goijjé de yián, gorédde yián tuli dóijje. Ar dhátu Fortify Rights or torfóttu yó. Tóile Mog bagiye agor dhoilla ehón mon mani Rohingya koumore zulum gorí no farer, kotol gorí no farer. Fua ibáre zodi Mog bagiye nize dóitto, dóri mari felaito buli, eddúr lamba no óito. Ehón Rohingyar fua ibáre ARSA ók, ARSA óileyo, hé, fua ibáre nizor koume dóra diyé de Mog bagir átot. Sobutor sáñte duniyaiye tó zani giyé goi, Mog bagi ítare dóijje de. Te ítar keéngorí maribó, keéngorí maribó ítara? Baki keéngorí maribó? Honódin mari no faribó, añár buzá mozin, hotá buzón né? Ekkán ham asé, ekkán ham gorí faribó, Mog bái ki zano né? Insáfor laine. Mokoddimar uggúa fómua nombor nái, artikel uggúa mokoddimar nombor nái, zibár maze kotó ói zagói. Hotá buzón né? Zibár maze kotól. Héndilla fómua nombor loiyóre ítalla kotól de héndilla mamala goillé, mamala yían keis báiyoré, kuthóttu fáisala ówa foribó ítare kotól goitté. Añí hoidde hotá onorá gom gorí buzíyo. Eçé añára súnna gane, bout báiye gurúf maze guzorodde mari félaiye, háitte maze honódin mari no faribó. Manúic ibáre honódin mari no faribó, ARSAr fua ibáre. Fua ibá ziyólot asé. Buijjó né, ítalla keis gorí faribó de. Keise kuthór adalote fáisala zendilla goré, ítare héndilla gorí gorá foribó, Mog báittú. Honódin tarár mon mani boi mari félai no faribó. Buijjó né, yíanor uore añí, yían añár buzá, añí dekí duniyar ain kanunoré buzíyoré hoiddé. Onorá yó buzíba. Buijjó né, íinoré leila goillé onorá yó buzíba. Hoi ibáre honódin Mog bágir mon mani kotól gorí no faribó. Ibáre kuthóttu óile kuthór fáisala laibo, kotól goitté hotá. Eçé bái, añí bout bar hoi di así yar age. Koume hotá íinoré gour no goré fán lagen. Añí tarik saiyóre hoi diba. Buijjó né, tarik saiyóre hoi di. Arkanor maze Uriyar kissú nosol táigiyoi. Uriyar. Eçé Mog Bormaiye kissú hotá hoódde eçé bekkí misá no. Eçé añára enti suguri goillé de Kuila de Bengali Baya hoódde hín. Eçé kissú kissú háñsa háñsa hotá asé. Añára thaimor uore, októr uore hoi no faridde, hoilé nizor uore udda aiyér. Kiyólla zati hín añára loi miyai giyói, hoór no fair. Hín Rohingya loi miyai giyói zati hín. Britice Bortaniyaye Bormare azad di baade Uriya dade hoóde fondilla né. Hín añárar koumor tarik nái tolla, hín añárar koumottú hín dase hotábattara duli giyói diba. Lekin hín tariki hotá. Uriya dade hoóde no fúno, buraburittú fúnde óibo hámaha. Uriya ókkol hín dase baáttu goillé de, bekkún baáttu goillé de, Uriya Arkanot no accíl. Bormare azadi di baade Bortaniyaye Uriya ókkol dá cúru diyé. Eçé bekkún no tágoi, kissú Uriya ókkol eçé táigi giyé goi. Buijjó né? Híine leháfora gorí hín Rohingya boni giyé goi. Hín tuáñttú añáttu no aró hotá saigán beci zane ítara. Kiyólla hín bidecóttu goillé to. Bidecóttu goillé de manúic hín dec ekkánor maze, asóli, hodún nosóli koum asé de bái, ítarattú no aró beci salak bone. Kiyólla íte bidecóttu goillé, age zaiyóre honódin dase íte dórat foribó, baáttu goillé de yían. Íte decor hókumotot kurusi loibálla kucíc goré. Zendilla torika loi gorá foré, lekáfora gorí ók, dhahati gorí ók, zendilla gorí ók, kiyólla íte baáttu goillé de. Age zaiyóre ar noóile tar asóli koumor muúntu ai zaibói goi. Zenne etolla iya ehón de asé, Arkanor maze e Uriya koum de asé de, baade kissú Uriya ókkol eçé táigi giyé goi. Hás gorí Butidong Atrabaing beci. Butidong, añárar Butidongor Atrabaing, Maiyor Alar hañsal ere, Fuga de, Fosime, héçe beci. Hín Uriya ókkol, kissú Uriya ókkol Rengun uzu dai ói, ar kissú Uriya ókkol de asé héçe táigi giyé goi. Buzón né? Tóile ei Uriya ókkolor nosol bái hín. Tuñí sokol soó na. Ítar sokol Rohingya oinno sokolor mile mile no soó tuñí. Hín Uriya ókkolor nosol. Añárar koumore héen gorí hoóde, añárar koumore asol Rohingya hondá sini no faredde. Tuñí oinno uggúa Rohingyar sokol loi ítar sokol milai soó sai. Hín óilde Uriya nosol. Hotá buzón né, biccác no lar falla. Tarikot zai soó sai, tarikot zai soó sai. Arkanor tarik soó goi sai. Íte ezzon no, aró házar zon asé. Hín Butidong Harime beci. Óite fare ítar asá asé, Butidongor Atrabaingor, Butidongor óite fare. Buzón né, kiyólla ítar sokole hoóde íte Uriya. Uriya Mongdor Harime nái. Uriya Mongdor Harime ze hom. Mongdor Hari hétte gorib accíl. Buzón né? Tóile Butidong Harime beci. Uriya ókkol háite loite cúbida, héçe hasar loite cúbida accíl hísabe Uriya ókkol ikká beci baraiyé. Te hé Uriyar nosol hín táigi giyé goi, Rohingya loi miyai giyé goi de bái. Hín añárar koum ar no badde, hín Uriyar nosol. Hín Rengun kissú moócud asé. Táite eçé online e hozom mate ya. Añí rok dóri hoilé nizam mari zagói. Buijjó né, Rengunottú hoidde, hín Uriyar fuain. Íte leháfora goijjé, íte Rohingya zuban zane, Barmis zane, en no buijjó, íte asol Rohingya, en no buijjó. Ítar nosol Uriya. Tobe añára forok gorí no fari de, etolla to añára duk faidde. Hín Uriyar nosol ókkol. Ó Rohingya ókkol, ekkána sini fela kucíc goró na. Asóli cúna adde nokoli cúna, forok gorí faro na, sóna iye óile komse kom. Híne koumoré borbad dibo. Hín Uriya nosol ókkol. Mog Bormaiye hoódde, eçé kissú hotá bekkún misá no, eçé kissú hotá sóiyi hoódde. Thaimor uore añára mati no faridde bái, buijjó né? Gar uore idde tolla. Hín añára loi miyai giyói, Rohingya koum loi miyai giyói. Hín Uriya nosol ókkol.